Ассаламу Ӏалайкум. Тахана вай йолу цхьаьнакхетар хили. Тахана вай дуьйцур ду нохчийн проза кхиарх, таханлерчу хьолах лаьцна. Хууш ма-хиллара, нохчийн литература, исбаьхьа литература жигара кхоллаелла йолаелла а, кхиа йолаелла а, 100 шо бен кхин хан яц. Эсмуьрехь а, нохчийн литература кхиарехь а, прозо доккха дакъа лаьцна хилар иза, цу тӀера дӀадолор ду вай дерриге а. Нохчийн проза юьхь йолийнарг, дийцар, дуьххьара нохчийн маттахь дийцар яздинарг лоруш ву Сармурзаев Мухьаммад. «Кхетаме Хьамид» боху дийцар яздина цо, иза «Серло» газетехь ара а даьлла, и дийцар вай кхеташ ма-хиллара, эцу заманан идеологи а, тӀаккха политике хьаьжжина, лехамашка хьаьжжина хилла. Делахь а, шен бакъо йолуш, хьакъ долуш, Сармурзаев Мухьаммад нохчийн прозин бухбиллархо алар, иза Ӏаламат нийса хир ду. Цул тӀаьхьа прозаический, прозин декъехь язъеш араваьлларг вайн литературан бухбиллархо лоруш волу Бадуев СаӀид ву. 10-чу шерашкахь, 30-чу шерашкахь цо яздина масех повести, дийцарш, тӀаккха очеркаш, кхин а массо а жанрашкахь а шен ницкъ дийна цо. Ткъа прозехь цо динарг Ӏаламат доккха хӀума ду, йоккха яьккхина гӀулч ю, хӀунда аьлча цо шех масал а оьцуш, масал эца говзарш йитина-кх нохчийн тӀаьхьа богӀучу яздархошна. Ала деза, нохчийн проза тӀаьхьа йисина хилла поэзиял. Тахана а ду иза иштта, вай массо а заманахь а ду иштта. Цуьнан маьӀна, бахьана хӀун ду? Бахьана дер ду, и проза, и масал къаьсттина дийцар вай аьлча, дийцар вай аьлча, Ӏаламат хала кеп ю иза йозанехь. Дийцар яздан хала ду, цхьа хилам бийца шен чохь. Иштта халам повесть, роман хир делахь, романехь хьан шортта хьан некъ бойла а ду, хьан шортта майда ю хьуна тӀехь болх бан, шортта хьаьрма ю хьуна, ткъа дийцарехь доццо а олуш, тӀаккха кхачам болуш, шен чулацам маьӀниций а, шен гурашкахь ала дезаш дерг хало хуьлу. ТӀаккха иза нохчийн прозехь кхечу билгалваьллачу Бадуев аьллачул тӀаьхьа вайн кхин а бахьаш оццул дукха яха цӀераш яц. Эр ду вай Мамакаев Ӏаьрбех лаьцна. ХӀетахь цо яздина «Винчу юьрта» боху повесть, иза Ӏаламат дика тӀеэцна, 42-гӀа шо делахь, иштта ду моьттуш ву со и араяьлла. 43-гӀа я 42-гӀа шо иштта хила дезаш ду иза. И дийцар, и повесть, эр ду вай, цо повесть аьлча нийса ду, иза цо яздинчул арахецначул тӀаьхьа вай нохчаша оха дика тӀеэцна, нохчийн ешархоша. Ешархойн дог ой, патриотически дог ой кхиорехь Ӏаламат чӀогӀа дукха пайда эцна ю иза. Цу тӀехь кхин цхьа тӀетоха луур дара цунах лаьцна. Цуьнан коьрта турпалхо Айдамар Сибрехара цӀа вогӀучу хенахь, Сибрехара 13 шо даьккхина цӀа вогӀуш волу цо сих-сиха дала до цу тӀехь. Шен эца юьрта кхача гӀерташ, шен чов хилча муххале а 13 шо даьккхинера ша Сибрех, 13 шо, эца 13 шара и даймохк, шен юрт ца гуш, вала вал те ша бохуш хила сехьавала ша нека дечу хенахь, йогӀу цо и бахар, иза эца тӀехь долуш ду, ткъа и повесть нохчийн школашкахь, нохчийн литература хьехарехь, школехь пайда оьцуш яра. Ах, вайн дага ма дахара, 90-гӀа шерийн юьххьехь Айдамиров Абузара еха буьйсанаш, и емал еш, цунна дуьхьало ваха болабеллачу хенахь, иза Казбеги Александр, гуьржийн яздархочунниг, эца юкъа хьакхийнера Мамакаев Ӏаьрбин хӀара повесть «Винчу юьрта». Гуттар а хӀетта аьлла хьийзаш болчу нохчех цхьа берш бара кхин эца идеологин чӀогӀа тешаме а, тӀаккха сема, цара и 13 шо бохург, и Мамакаев Ӏаьрбис и 13 шо Сибрех вай даьккхина долу и карладоккхуш ду, хӀинццалц вай доккха КПСС парти, тӀаккха йо, цунна чӀогӀа теш бехк беш, и хӀинццалц школехь хьоьхуш хилла вай, цундела юкъара дӀаяккха еза иза тӀаьхьа йо. Тахана вай сема хила деза бохуш, и карзахдеш айинчу хенахь, кхано иза ма-дарра истори йовзийча, тӀаккха Ӏадитира и повесть юкъара дӀа ца йоккхуш. ХӀунда аьлча вай арадахале 3 шо хьалха яздина ю иза, хӀетахь дуьйна тӀаккха йоьшуш ю иза нохчийн ешархоша. ТӀаккха хӀетахь нохчийн литература кхиорехь, прозехь муха пайда эцара? Ас, масала, дуьххьара 60-чу шерашкахь, 65-16-чу шерашкахь иштта еша волавелла со, жигара еша нохчийн маттахь. Ас нохчийн маттахь еш Горький «Бералла», тӀаккха Гайдара «Школа», тӀаккха «Тимур, цуьнан команда», тӀаккха Дефос язйина йолу «Робинзон Крузо», тӀаккха Горький «Нана» боху романний, тӀаккха «Разлом» аьлла яра, мила хӀара, Ставский, Гадаев Мухьаммад-Салахь гочйина йолу иза, тӀаккха дуккха а дийцарш, Пришвинний, тӀаккха Паустовский, церан дийцарш, уьш, Чехов дийцарш, баснеш, уьш гочдеш дика, бригада хилла дика яздархой тоба хилла вай, и Гадаевий, Чалаев Билалий, Магомадовий, Хамидовий, Хасмагомедов, уьш дуккха, Хасмахьмад, вай, Магомад, Хасмахьмад, уьш дуккха а хилла, уьш вай Исаева хилла, эс йоӀ, тобан йоӀ, Исаева Марьям чӀогӀа дакъа лоцуш, Курумов Бата хилла, Курумов Селима хилла. Иштта цара бина и болх Ӏаламат чӀогӀа мехала бу, хӀунда аьлча эс гочдарш гайтина вай кхуьуш болчу яздархой хила гӀертачарна, нохчийн меттан таронаш, нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь санна, кхечу меттанаш санна, синхаамаш, хиламаш гайта нохчийн маттан ницкъ хилар. Цундела 60-чу шерашкахь вай Сибрехара цӀа дирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха цӀеххьана цхьа кхоссалуш санна, ша йоцчу масийтта кхоссалуш, гӀулч йоккхуш санна кхиавелла нохчийн проза. Уггар хьалха эс тӀаккха цӀе яккха луур ду Абузар, Айдамиров Абузар. Цо дӀаболийна болх, «Лаьмнашка серло» книга йийшира аса со жима волчу хенахь. Иза Абузар книга яра, цу тӀехь дара хӀинца хин йолчу «Еха буьйсанаш» романа трилоги а дакъош дара цу тӀехь. Иштта иза турпалхой бара. Ткъа цул хьалха «Маршонан кӀентий» боху дийцар хиллера цуьнан, тӀаьхьо хиира суна Орг журнал тӀехь. 58-чу шарахь арадаьлла, цу тӀехь ду «Маршонан кӀентий» аьлла, цо дуьххьара яьккхина гӀулч ю иза. ТӀаккха «Маршонан цӀарах» аьлла, юха араелира, 68-гӀа шо ду иза, хӀетахь араелира иза, цуьнан хьалхара дакъа лелор ду-кх вай иза. ТӀаккха «Бухбиллархо», шен роман «Бухбилла» дина хьегна къа дара цо иза. Ткъа цул тӀаьхьа кхоллаелира-кх «Еха буьйсанаш», церан бух тӀехь кхоллаелира и трилоги. ТӀаккха иштта Сулаев Мухьаммад «Толсалта ломара дӀавоьду» и книга араяьлла, Ӏаламат боккха хилам бара. Аса иза библиотекера еанчу хенахь, тхан дас и йийшира, аса иштта Сибрех дигар ду хьо дуьйцуш аьлла, со-м жима ву хӀетахь, со-м 10 шо бен дац. Тхан дас и еша еш аьлла, тамашийна болх бу араялар аьлла. Вай арадахарх лаьцна. Делахь цуьнан ирсе кхоллам хиллера, хӀунда аьлча хрущевский оттепель олуш цхьа хӀума ду-кх вай. Хрущев жимма и арахьаш маллина хиллера иза, иштта араялар иза иштта. ТӀаккха иштта Эсмирехь араелира, масала, Мамакаев Мухьаммад, «Зелимха, революцин мурди». ТӀаккха хӀетахь араелира Кибиев Мусбека дийцарш араделира. ТӀаккха хӀетахь нохчийн литературе баьхкина беркате яздархой Ашаев Халид, масала, цо яздина «Ало шераш» дилоги яра иза, деа декъах лаьтташ. И санна, Нохчийчу дӀабахана, гражданский тӀеман муьрехь дӀабахана хиламаш буьйцуш вайн произведени нохчийн литературехь ян яц. Таханлерчу дийнахь и юха арахеца езаш яра, хӀунда аьлча иза хиламаш цо санна къеггина ма-барра гайтина бац, эца юкъахь ша дакъалаца хиларе терра, хӀетахь жима стаг хилла, цхьацца хиламаш хилла а ву иза. Цуьнан шен турпалхой гина а ву, цаьрца Ӏоьттавелла а ву иза. Дика яздина ду дера цу тӀехь-м цхьацца эца хӀетахьле идеологица догӀуш долу хӀуманаш ши. Уьш дӀа а догӀуш, дӀадаха йиш йолчуьра, юкъара дӀа а догӀуш. ТӀаккха я деш хьалха язъеш, цунна иштта эшархо кечвеш, иштта хӀетахь яздина, хӀокху иштта хӀара, иштта хӀара хӀорш ду шуна, хӀара хиламаш иштта гойтуш бу шуна, автор бехк болуш хӀума дац шуна, цхьацца бехкамаш тӀехвийла гӀерташ, цу йитина меттигаш ю шуна бохуш. Иза арахецча Ӏаламат чӀогӀа беркате гӀуллакх хир дара. Иштта вицлура цхьа маьӀарган Гайсултаев Ӏумар лаьцна. Гайсултанов Ӏумар нохчийн литература, берийн литература бухбиллархо ву. ХӀетахь, 1998-чу шарахь арахецна цо, масала, «ВолхатӀа-гӀала йожар» повесть, нохчийн литературехь, берийн литературехь уггар тоьлла произведени тахана а йолуш ю. ТӀаккха жигара къахьоьгуш со эцу иттех шарахь, 15 шарахь, дуккха а арахецна со, кегийрхой берашна, дешархошна хетта ца Ӏаш, вайн къоначарна, масала, Ӏаьржа портфель, тӀаккха Александр Чеченский, «Мила ву хьо», кхин яра цуьнан и повесташ, Ӏалам жигара къахьоьгуш вара, беркате къахьоьгуш вара Ӏумар. ТӀаккха цигара эцу муьрел тӀех иккхича кхин басса тӀе ца яьккхинехь аса, бехк билур бац, Дала мукъ лахь, вукху яздархоша. ТӀаккха 90 шерашкахь вайн литературе баьхкина Бексултанов Муса, Ахмадов Муса, Яхаев Хьасанбий, тӀаккха Тагаев Сайд-Хьасанний, кхин церан цӀераш яха луур ду, хӀунда аьлча уьш вайн проза кхин дӀа кхиорехь, яккха къинтӀера гӀулчаш яха бу. ТӀаккха Яхаев Хьасанбий къаьстина эр дара ас, цунах лаьцна, хӀунда аьлча иза кӀезиг вевзаш ву нохчийн литературехь, кӀезиг вуьйцуш ву, амма цуьнан дийцарш нохчийн меттан исбаьхьалла гайтарехь, цуьнан ницкъ гайтарехь, цуьнан таронаш гайтарехь, цуьнан дийцарш, цуьнан мотт Ӏаламат хаза бу. Массара билгалдоккхуш ду. Иштта ас эр дара Тагаев Сайд-Хьасанах лаьцна, цуьнан «Беттан нур дог» Анис таханлерчу дийнахь шен мах хадийна а яц, тӀаккха йийцар йина а яц, и роман Ӏаламат чӀогӀа бехар ю. Иштта ас эр дара Эльсанов Ислама кхоллараллех лаьцна. Иштта цхьамогӀа таханлерчу дийнахь ас цӀе йоккхур яра Байсагуров Супьян «Тайми Бийболат» исторический роман, иза Эйдемиров Абузар произведенеш, романаш араяьллачул тӀаьхьа исторический декъехь уггар тоьлла яздинарг ю аьлла хеташ ву со. ТӀаккха Тапалаева Аминат билгалйоккхура, къоначарна юкъахь дика дийцархо ю иза. Иштта хьал ду-кх вайн нохчийн литературехь проза кхиаран декъехь. ЛадогӀарна баркалла, Дела реза хуьлда.